So, ké bomkunam kiram kirik takom, kirik elam odokké sém ajjoko gutamo popai, odokké supak sém ladu peidak, ladu banai gelem, supak sém asé doi legiya, seni ilikko asé do, odokké supak sé rasgulla ready.